Da ni'n barod yn fawr bod yna'n cyflwyno a dyr I fi edd yna'n wyrth o bod yn digwydd o gwbl achos sy'n sôn di bod yn y peth agos yn illa. Mae'n dweud, Ffynnon. Ond mi da ni'n ddiolchgar iawn i'r Ffynnon am drefnu'r achosig. Mae'n bosib iawn am lerw chi sy'n dylifo, dwi'n meddwl bai. Toedd, diolch i'r Ffynnon a diolch I Gwyneth am beth sy'n ei ddweud. Ar y poster bach, nes I hysbysebu'r achlysur, dwi'n gwybod ydych chi wedi gweld hwnnw. Mae o'n dweud bod ni am sôn am daith hir a threichodd iawn John Norris o fynwydd I eifionydd yn y Cyngeneddu dwi. A y dwi wrth fynd yn hun wedi sylweddoli bod y planedau a phob peth yn troi yn unol a reolau ac yn hanner. Dyna pan maen nhw ddim yn gwneud i'n feiryn. Mae enghraifft, mae'n enw i'n Cyngeneddu o Portmeirion, Tom Morris yn Portmeirion. Mae hefyd yn Cyngeneddu efo'r swydd eisteddfodol newydd sy'n ni Morris yn Meirin. Fel mai o fynwy I eifionydd yn Cyngeneddu. Fel tosa rhyw ddiw wedi penderfynu hynny ganrifoedd yn ôl. Dwi'n sgwennu llyfr I Myrddin ap Dafydd am y daith yma. A da ni'n gobeithio fydd hwnnw allan yn Istachwedd eleni. A ryw nodiadau Di rhaid at y gyfrol hwnna mewn ffordd. Digon anffurfiol a Gwyneth yn helpu I ddarllen darna. Ar ôl I Jan farw, mi ysgrifennodd un o'i hedmygwyr hi, Dick Mortimer, fel hyn yn ei vlog o ar y we, a dwi'n fod ar ei draws o'n ddamweinio nes I. A dwi'n meddwl bod fi'n torri reol Gymraeg wrth y fyny dan byr yn ydych. It is noticeable how many of the obituaries published since the death of the irreplaceable John Norris last month concentrated on comparatively inconsequential events in her extraordinary life. The change of gender, the 1953 Mount Everest expedition, etc. While glossing over or totally ignoring what was arguably the single most important thing of all, her Welsh identity. A llyfr am Jan Trefan, sef I henw o ngorser hi, bydd gynnau yn dod allan yn Istachwedd gobeithio. Taith, da ni'n sôn chydig heddiw am ddechreuadau Jan yn y pen arall I Gymru. A mi gawn ni weld pa mor bell awn ni ar hyd y lôn. Os dwi'n mynd os yr amser, yna I o, fydd y lôn yn dod I ben fydd. Os cynt, ond mae'n rhaid I gyda'r amser I holi cwestiynau. Da ni'n cychwyn efo pastwn. Pastwn prath roedd mam yn ei gadw wrth ochr I gwely yn Rhefan allan y Stwndwy. A comi ladron bod I mewn yn y nos. Ac ar y pastwn hwnnw, mae'r llythrennau C. Reit, C. Yn y Monmouthshire Beacon, rhifin Mawrth y 9fed 1867. Mae peth fel hyn. Bu cyfarfod yn Eglwys y Plwyf ddi Gwener diwethaf I benodi 6 o blwyfolion cymwys I wasanaethu fel heb geidwaith plwyf. E.W. Morgan oedd yn y gadair, enwyd y canlynol. Thomas Williams, sair maen. William Taylor, teiliwr. William E. Pritchard, pobydd. William Meredith, sair olwynion. James Williams, sair coed. James Morris, criwr tref. Criwr tref. Dyn nhw'n bod hynny oedd yn gwybod oedd yn mynd o gwmpas y dref yn cohoeddi bethau pwysig. Dyna fe oedd y dyn yma James Morris. A llythrennau C ar y pastwn, Monmouthshire Constabulary. A mi oedd ei chwiban o gyn i'n hogyn bach, a mae'n rhywun ddwyn y chwiban. Criwr trefynwy oedd o, taid John Norris. A mi fagodd o
3 ar 10 o blant mewn tŷ tafarn yn Nhrefynwy. Dwi wedi gweld y lle. Wych chi beth sydd diwrs nesau i'r tŷ tafarn yma? Tŷ tafarn. Yr Mark Seth ydy enw nhw diwrs nesaf. Mae'r saith seren lle magdodd y saith 3 ar 10 o blant bellach yn dŷ. A mae rai bod yna dŷ yno hefyd oedd e glawr bar yn y dŷ yn y dafarn. Ond 3 ar 10 o blant o dan yr un to. Yn ei plith nhw roedd Walter Tarjan ac ar gownt gwaith mawr y taith. Mae gynno ni lon gwlad oes o Gendryd a cyfydryd rhwng y Fenni a Ffynnon. So'n llawer o bellach. A mae'n debyg na o'r Fenni y dothon nhw gyntaf y teulu a mynd i Ffynnon. Toedd, o gyn Walter lais o plan o hyfryd iawn. A mi fyddaf o'n canu yn yr eglwys yn Ffynnon. A mi oedd o hefyd yn troi tudalenna yr organydd, sef Enid Payne. A mi oedd o'n flin iawn os yna rhywun arall yn troi tudalenna Enid Payne. Achos efo honno, 10 mlynedd yn hyn a fo, oedd o wedi impio'n byniaeth. Oedd hi yn byw yr ochr bellai mewn villa. Dwi wedi gweld y tŷ yna veranda, mi oedd rhywbeth yn India, mewn lawnt croquet. A mi oedd hi, Enid, a'i brawd i Geraint, yn byw fanno, oedd hi tad nhw yn reolwr ar fanc Lloyd yn Ffynnon. Ond oedd o'n gartref cerddorol ofnadwy. Oedd y tad yn chwarae organ a piano ac yn cyfeirio mewn cyngherdda Mabodelga, oedd chi. Ac oedd Geraint yn chwarae cello yn dda iawn, a Enid i chwaer o. Mam yn had i yn dda ofnadwy'r y piano ac yn chwarae ffidil. A Walter bach o'r dafarn yn cael troi tudalenna ar y hogan. Dwi wedi bod hefyd wrth yr union organ, a wedi chwarae hyn. A dyna gwir, o'n i wedi gobeithio medru chwarae troi lluniau i chi, i ddangos y cefndir. Ond rhaid na i wneud y sgwrs leito pan o'n i wedi cael pwy bach letrau yna. Ta waith, ymhen i'r o hwyr, mi ath Enid i Leipzig yn yr Almaen. Oedd hyn yn drothwy rhyfel cyntaf i astudio cerddoriaeth. Ac gan adael Walter o ben ei hun yn Ffynnon. A mae enw Walter ar banel derw yn ysgol y priodi, ysgol fechgyn y priodi yn Ffynnon. Ac yn anodd o'n yn ysgol. Ac yn yr hen adeilad hwnnw hefyd, mae yna ffenast sieffre o fnwy maen nhw'n galw. Achos y sôn ydy na wrth y ffenast hwnnw roi sieffre o fnwy yn sgwennu ei hanes gwir a digonadwy. Rhywbeth sy'n debyg i ni ydyn. A dyna'r rhyfel cyntaf yn dweud. A mi ath Walter yn 19 oed i Ffrainc efo'r Royal Engineers. A mi gafodd o'i nwyo yn ofnadwy, yn ei gariawn iawn. A mi ath Geraint ydyn yn swyddog efo'r artist rifles gwir o foli sy'n ffein, fel oedden nhw yn teddu i wneud. Ac ar ddechrau brwydr Nerves a Pal, na 1915, oedd o'n swyddog i gobl ei ben i glaw yn y ffos a mi cathoi yn ei dalciau sy'n ffein. A rhyw bythefnos yn hynt, oedd o wedi sgwennu llythyr at y dad nhw hwnnw gini. Ac yn hwnnw mi'n sôn bod o wedi archebu Harry Scott i yswio dros ynny'r ffos. A mae'n dweud bod o heb gyrraedd, ond bod o disgliddo fo rwad unrhyw ddwrnod bythefnos cyn i hyn ddigwydd. A dyma ddudo jam am hyn, y gwahaniaeth rhwng y ddau deulu da. Y ddilo yn un pen a tu tafarn yn y penall. Dioddefodd y ddau deulu golled ofnadwy yn y rhyfel hwnnw. Ond mae llythyrau o'r ffrynt yn dangos bod eu haberth wedi wneud mewn ysbryd gwahanol iawn. Aeth e ewyth yr Geraint i'r gad fel rhyw Rupert Brooke,
Roedd copi o Tristram Shandy yn hoced i siacet pan drawyd o. Ond cefais hyd i lythyr oddi wrth ewis ar ochr fy nhad yn rhoi gair o gyngor i frawd fengach, ynghylch cael hyd i cwsi bilet pan fyddai o'n croesi i Ffrainc. Dynion da oedd y ddau, dwi ddim yn amau. Roedd y ddau yn ddewr. Ond roedd un yn falch o gael marw dros y brenin, y famer a'r ymerodraeth, a chynsyr mwyar llall oedd bod y Morisiaid i gyd yn cyrraedd adra i Gymru yn ddiogel. Mi ddoth Walter adra o'r hyfal, ond nid yn ddiogel, achos oedd wedi cael ei nwyo yn wael iawn. Ac oedd Tam yn cofio fel y bydde fo yn tagyd yn nos ac yn glir yn ei gwrs. A fi oedd y farw'n ifanc iawn. Ond, oedd o ddigon dda i briodi, gan oedd wedi bod yn troi tudalenn a music i. A mi ath y ddau fyw i Cleveland dros y môr, dros y dŵr, dros Afon Hafren. A glywys i na un o'r resyma oedd bod awel y môr i fod yn iachus, a mi o'na lowyr yn mynd i yma o'r cymoedd yn debyg, oherwydd hynny, yn dda at ysgrifennu. A mi oedd Gwyneth a fi do yn Cleveland yn gweld y 30 yn rhad. Ac o'n dwi'n gweld dŵr gwydr, sbio drwy'r ffenast, o di sbio drwy'r a mae'n wedi gosod plac ar y wal, a mae'n fraint cael yn yno. A dyma mi sgynno Tam ddarn a'i adael o i mi. Hoffwn sôn am ddedwyddwch ym Mhlentynllod. Prin y medra i gofio fy nhad. Oedd yn rhywbeth lle bod yn grand iawn yn yr Ryfel Mawr, ac a fi farw rhy fuan i adael argraff benodol arna i. Roedd gen i fam a 2 frawd i lenwi'r bwlch, a chefais fyny fethan racs. Roedden ni'n byw bryd hynny yng Ngwlad yr Haf ar lan Hafren, a mynyddoedd yn had yn y golwg dros y dŵr. Byddai ymrodyr yn treulio llawer o'i gwyliau ysgol yn crwydro'r ardal ar ei beics. O'n i'r ifanc i gael beic, ond o'n i ddigon bach i eistedd ar gyfrn beic fy mrawd Gareth. Ac felly byddwn ni yn padlo drwy'r wlad. Ryw driaw bach sinsan ddigon ryfedd. Roedd beic Gareth fewr wasad yn gwiro ar yr aswy law. A mi fod o yn drimis ac yn awyrniadau drosodd. Roedd beic Chris fy mrawd arall yn fwy o reisar. Roedd o'n ddengach na Gareth hefyd ar fantais ganddo o olwg i 2 lygad. Roedd Gareth o ddi arienni yn ddall yn un llygad. Roedd fy mrodyr fel oedolion i mi. Oedden nhw yn bendant yn ddigon cyfrifol i mam fy ngadael yn ei gofal. Ond os oeddwn i dywedar yn 4 oed, doedd yr hynaf ohonyn nhw mawr mwy na 10 oed. Ond i ffwrdd ar i ddydd ar ôl dydd yn ei fath, efo bechdannau a mapiau. A bob amser, fel y cofia i, yn driennau hoff cytun. A dyna lafurio i fyny bryniau'r mendips. Ac oedi am 10 mewn caffis, lle byddai merchaid mawr bochgoch Gwlad yr Haf mewn ffidogau blodeuog yn lliwio tafellau mawr oddi ar dorf yn sownd yn ei mynos. Ond y profiad rwyf yn ei gofio orau o'r Jolly-Heitian rhyfedd ydy gweld math o firage. Ym mhen draw un lôn y bydden ni yn sithio ni yn aml, yr oedd adeilad mawr niwlog. Chyrhaeddon ni rioed mohono fo, a chwrson ni rioed hyd iddo fo ar y map. Castell o ddodach, meddai Gareth yn awr, neu eglwys bradeiriol, neu blasty. A dyna fi'n dychmygu plasty tyrog a banerog, yr un fath a phalasau mewn chwedlau. Mi ddarganfyddai flynyddoedd yn ddiweddarach na castell oedd o, na phlasty, na dim o'r fath, ond adeilad mewn chwarel. A dim ond yr enw, chwarel y graig ddu, sy'n aros o'r hamant rhithiol hwnnw. Da ni wedi gweld y lle do, a da ni'n meddwl bod ni wedi gweld yr adeilad niwlog yn Henelon.
Rwan, o gan Jan Spinglas yn hogyn, a os ydyn dweud fo a hi a draws y gilydd fel hyn, mae hynna'n ffasiynol iawn ydy yma, dyri. Licio ti ddarllen y dan yma? Y Spinglas. Efo hwn, mi wiliwn i'r llongau o'r lan. Rwy'n dal i weld y golygfeydd hynny weithiau drwy gylch yng nghof. Ga i ddweud, dwi'n modd yna, Spinglas a'r cylch yna. Drwy gylch yng nghof, mae'r cof yn mynd yn Spinglas. Dacwr cwmwl o lwch glo dros dociau Caerdydd, ac yn dod ohono fflyd o longau bach, angyr, bydyr, sef stem, ia? Yn cludo glor Rhondda a Glynebwy i 4 ban y byd. Dacw gwch bananas o Jamaica, a llong o'r Baltic, a baner eryr ar ben y mas, yn isel iawn yn y dŵr, a'i llond o goed, o goedwigoedd y dwyrain. A daw'r llongau padlo fel pethau allan o stori gan Kipling. Byddai pobl o'r ddwy ochr, Cymru a Lloegr, yn defnyddio'r rheini yn lle trenau neu awyrennau pan fydden nhw angen croesi'r ochr arall. Roedd fy mam i yn un ohonyn nhw, yn teithio efo llong Anger Campbell i Gaerdydd i ddarlledu o stiwdio'r BBC ar y piano. A tu draw i'r cwbl, mi welwn fynyddoedd glas Cymru. O dan lethrau'r rhain, roedd pobl fy nhad i yn byw erioed. Pobl bropor a balch, chwedl cefnder i. Rhai ohonyn nhw'n siarad Cymraeg, a phob un drwy'r cenedlaethau ac un dileit yn ei clymu, sef cerddoriaeth. Mynydd di oedd Jan yn weld drwy Spinglas. Mae yna fwy na'r un mynydd oes, ond y mynydd di ydy'r enw'n Gymraeg. The Black Mountains yn Saesneg, mynydd di yn Gymraeg. Sef mynyddoedd tywydd yn had, ac yn Nant, Llan Nant Sonddi. Da chi wedi bod yn yno Llan Toni, Llan Nant Sonddi. Pensa bach ydi hwnnw, den. Ac yn fanno, mae yna giosg ffôn coch. Ac o hwnnw, neu i daid o'r taid y ciosg ffôn hwnnw. Ddaru yn had i ffonio'r Times i dderbyn y swydd oedden nhw wedi i chynnig. Iddo, yn had. Sef o hebyd yn ifanc iawn. Ac un o'r pethau cyntaf sgwennodd o i'r Times yn y 50au oedd leader yn sôn am y plan adeg hynny ryw 10 cyn Tryweryn i foddi y gyffin nhw. Ddiliwch am hynny, boddi'r hen abati, Llan Antoni, boddi'r cwbl. Ac oedd y leader yma yn chwilyn wrth gwrs yn erbyn i hynny ddigwydd. Ac erbyn hynny, diwedd y 50au, oedd yn had i wedi penderfynu dŵad adra i wlad i dadau o tai. A dwi wedi cael ar ddall ers hynny bod yna sôn am fynd i Sir Drefaldwyn. A reswm am hynny oedd na doedd na ddim goleuadau traffig yn Sir Drefaldwyn yn yr oes o'n dod. Dwi'n gwybod i hynny'n wir, ond mi oedd hynny'n naturiad mawr fe ddiri. Ond nid i fanno yr eithaf nhw, nag i'r mynydd du chwaith. A mynd nhw'n chi, sy'n wedi cael ymagu fyswn, yn nghanol pobl fel Sant Ers, Glandon ag Edryd, Ifan Bryn Du, ia, sy'n wedi bod wrth y modd. Ond flwyddyn cyn i mi gael yng ngeni, mi gollodd yn ngeni ferch fach Virginia yn fabi lle. A'r chwellw dwi wedi gweld ydy bod nhw wedi mynd wedyn i Bortmeirian am sari fyw yn un o'r tair yma i fwrw i galar. Rwan, does am tystiolaeth bod hynny'n wir achos bydd yna dan mawr yn Bortmeirian a mi losgwyd y cofnodion i gyd. Ond di'n llyfr i ddim yr fath ar choliannau cyffredin. Chwedloniaeth deuluol ydy'n llyfr i, achos chwedlu ni oedd Janwch. Mi oedd y person chwedlonol i ni. Dwi'n teimlo fatha mab i incorn o'r fath o chi. A llyfr felly ydy ni. Ta waith ydw i'n credu'r chwedlwr, i'n clywys i gyn y mab. Dwi'n wedi mynd i fanno, a dwi'n mynd bod am faint i aros i fwrw'r galar erchill. Ges i fy ngeni y flwyddyn wedyn.
Erbyn hynny, oedden nhw yn byw mewn tŷ o Goronwy yn yr oesod, ac yn cadw'r tŷ yn Rhydychan, yn fanno ganwydd i yn Rhydychan. Ond oedden ni, mi debyg, yn mynd nôl a blaen da. Ac yn fanno, mewn fan Volkswagen y tu allan i'r tŷ, ysgwennodd Jan i llyfr am Oxford i teitl llyfr Rhydychan, llyfr adnabyddus a neu da, meddwl nhw, mewn fan tu allan i'r tŷ. A beth dwi'n gofio o'r peth ydy mynd i ganol yr hedyn, yn hogi bach, a sgio fyny wedyn, ar yr hael drwy friga'r coed anfach yma. O, rhaid yn yn ochr ond dwi. Ga i ddweud hanes arall am y tân yno, yn ei Nghymru. Mi ddigwyddodd y tân, so oedd Robin Llywelyn a fi, yn y coleg yn Aberystwyth, yn byw y allan i dref mewn tŷ gwylia. A Robin yn dweud yn bora, dwi wedi cael gwybod bod yna fan yn cyrraedd fori. Felly ni ar y siadra fori i groesawu'r dreifad. O beth sy'n y fan? O, gyd i weld fori. A mi ddoth y fan, ac yn gefn y fan, o'na ryw 7 neu 8 o gratsys mowr trwm, llawn o botel i gwyn. A dyma ni'n dadlwytho fan, mynd nhw i mewn i tŷ. Ac o hynny mlaen, am ella ryw flwyddyn, oedden ni'n agor un botel bob nos 22. A be oedden nhw oedd carwc portfeirion o'r seler. Oedd y tân wedi mynd drwy'r gwesti i gyd a'r seler. Ac oedd y tân wedi llosgi'r labeli oedd ar lawer iawn o'r botel yma. Ac ambell un efo ryw bach o eirio oedd rhywun yn hanner i dall. Ond oedd rei o gwynau yma o ugeiniau a gan yn ei weitha, 1926 a felly gael. Ac oedd ambell un oedd y mwg di mynd drwy i gorcyn ambell un ac oedd am dechrau efo'r gwyn fel. Ond ambell un, fyswch chi ni, yn rei o'r gwynau gorau gewchi. Ac oedd ni'n bad y gwyn yma. Ta oed. Lle oedd ni? O ia, ar ôl i fi ddwad i'r byd wedyn de, a oedd ni'n byw weithiau yn ochr onwy. Mi ddoth yn rhieni i, a clyffu am sefyll ac am oedd i'r rhaid yn ffrindiau mawr. A mi o clyff yn gwybod am byd oedd y werth yn y ffiniau ar y stwndwy. Tŷ gwag a llawer iawn o waith angen i wneud. Ond i fanno yr eithaf ni'n diwedd pas Stefan ar gyrion tan y stwndwy. A mi gafwyd parti mawr i ddathlu. A y llofnod cyntaf un yn y llyfr ymwelwyr ydy llofnod Clyffu am Sefyll. A mae sgwennu o'n debyg i'r addurniadau pensaernïol gwych ar ei adeiladau. Ac o dan hwnnw, mae llofnod William George. Achos o hwnnw wedi helpu efo'r ochr gyfreithiol adeg prynu'r tŷ. A mi ddoth i fab o, sef WRPXYZ George, fel y dwi'n elw, yn dwrnau y teulu. Ac ar ôl hwnnw wedyn, mi ddoth i fab yn sef Philip yn dwrnau y teulu. Ond mae Philip wedi'n ddiod eich achos yn ein hwnnw. Wedyn, mi wedi un a hanes bach arall am hynny. O gyn yn had i'n y tŷ yma stydi. A o fannodd i'n lyfra fo, fannodd o'n i sgwennu ac yn gweithio. Ac oedden ni'n cael mynd nhw. Oedden ni'n cael tarfyd dim yn o hyn o diwrnodolig. A dwi'n gwybod yn iawn o rei pobl mewn heulu i gweld hynny'n beth ofnadwy. Ond dwi ddim erioed i weld yn beth ofnadwy. O'n i'n edmygu fawr iawn allan yn had i fynd i weithio, cau y byd allan a mynd i'r byd oedd yn byw yn o weithio. So aeth hwnny, mi geisio yn galw i ystydu yn so. Ac o'n i sy'n dweud o'n i 4 oed. A mae hynny o'n beth mawr, cael galw i ystydu, i mewn i ystydu. Dyma ddim i mewn. Ac ymhen dal ystydu, yma'n ffinas. Ac o'na ysbryd fel y gwylwn ni o. Yn eistedd gefn at y ffinas o Ffynnon. O'n dweud arwydd am ei, i fynd ato fo. Am i es. Yn o'n deithau yn ddingau fyny ar ei lir, so mae'n cael gwneud hynny heddiw, ond o'n am byd o gwbl yn amheus na beth. A mi, dyma ddingau fyny ar ei lir.
A rwy'n dweud wedyn, gorfod o frawd i'n ymhen. Mae'n beth yw'n ei ddeud oedd. Ond ar goryn i ben, o'na bant fach. A mi ddys roi y mawd yn y twll yn horyn pen yr hen ŵr yma. A wydych chi bod o William George, brawd Lloyd George oedd o. A dwi'n mwyn cofio pam o gynnu fo, oedd wedi cael damwain yn dweud, i'w weirio'n digod yma. A na o. Gadael pant. Ond dyna fo, dwi wedi cael rhaid yn mawd i ym mhen William George. Fy'n rhaid o. Wel, gan ni wedi cyrraedd i Rionedd rwan, a beth sy'n ni orffan ydy gwahanol ddarna wedi sgwennu gyn tan. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am droion yr yrfa ysgwbol, y tu allan i Rionedd a tu allan i Gymru, wedi cael yrfa does, wedi sgwennu hynny. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am Jan Sefan, mae prynwch y llyfr i ond ddaw allan. A wedyn, mae gynnu ni chydig bach o ddarnau i'w darllen rwan, ond os ydych chi gwestiynau, mae croeso i chi holi. Reit, mae'n ei gychwyn efo y llwybr 1000 cam, glwyswch chi am hwnnw, o Jan yn arfer cerdded, 1000 o gamau. O'r tŷ i lawr at Lidiad ar waelod y lôn, union 1000 o gamau. Ac ar un adag, o'n i yn trosi darna byrion dyn ni hi i gylchawn o'r 4 gwynt. Ac o'n i cydweithio fo hi yn aml iawn, achos pan oedd Jan yn sgwennu, oedd hi'n sgwennu gyda'i llifa chydig bach o wahanol yn dweud. Oedd y Cymru'n gwybod yn iawn am lawer o'r beth oedd hi yn ei dweud. Wedyn yn gwaith ni wrth drosi darna oedd y fasu chydig bach yn nhw. A dweud mwy am yr ochr Gymreig mewn ffordd, mwyn bod o ddiddordeb i'r gynulleidfa Gymraeg. A mi sgwennon ni efo'n gilydd mewn ffordd farn am y llwybr 1000 cam yma. A fel hyn oedd yn mynd. Does neb yn fwy anffasynol a dirmygedig yn olwg y byd y dyddiau hyn na rywun hiliol. Ond rhaid i ni gyfadda y bydd Pôl yn dod drosaf una acw wrth gerdded fy 1000 cam i ben y lôn. A dweud y gwir, byddai ddim yn cerdded i'r pen draw un y dyddiau yma, a hynny oherwydd yr hyn, mae rhaid i alw, mae'n debyg yn rhagfarn hiliol. Am 10 a 30 o flynyddoedd, bu'n yn byw o fewn terfynau hen ystad Gymreig, oedd yn drefgordd gynt, yn gartre y 1352 i Einion ap Gruffydd a Lleicu, merch Ieuan. A chyn hynny, medda'r rhai unau'r llai na Chollwyn ap Tangno, ap Cadfael, ap Llydd, ap Llew Llyminiog Angel. Pennaeth 15 llwyth Gwynedd. Yn y 4eg ganrif ar 15, mi aeth y plas drwy ryw hen ystriw Seisnig dan dyn i ddim Jan P ar y nodro dan dyn gyda daw. Dan dyn i ddwylo 6 o lids, ond fel arall i'r ardal yn gyfan gwbl Gymreig erioed, a Chymru yn ei ffarmio a'i gwarchod. Rai blynyddoedd yn ôl, aeth Bwthyn, hefod yn bell, yn wag, ac am y tro cyntaf erioed, daeth Saeson i ddiw nhw. Pobl glen a chwrtais, ond Saeson. Mi ail adeiladwyd y tŷ, a heb feddwl dim am y peth, mae'n siŵr. Mi wnaethon nhw y lle yn gornel fechan o Loegr, ar lan afon Seisnig, yn anadlu awyr Seisnig chwedl Rupert Brooke. Mae'r rhan Seisnig ohono fi yn hoff iawn o Brooke. Dwi'n mynd dweud, ond y dyddiau hyn, pan fyddaf yn cerdded y ffordd yna, mae'r hanner arall yn teimlo'n ddieithr iawn. Mae hen gyfaredd y lle, etifeddiaeth yn afol Collwyn ac Einion a Lleicu, yn diffodd, yn isymwth. A phan ddawr pafin pennau cŵn ar garafanwyliau ar lan yr afon, ar lamp stryd Victoraidd yn yr ardd, ar dreigiau Harry Potter o dan y bondo i'r golwg, rwy'n troi ar fy sawdl ac yn cerdded adra.
Ac wrth syllu wedyn drwy'r ffenast a draws y caeau tua'r môr, byddaf yn galaru hefyd dros y basgiau, y llydalwyr, y cerniwyr, y sŵ, a phawb arall sy'n teimlo wrth neidio'r bys neu wrth danio eu cyfrifiaduron i bod nhw yn boddi yn unfallrwydd y cymhedloedd. A'i hiliaeth ydi peth felly. Ia, beryg, ond dwi ddim am ymddiheuro, hyd yn oed yn iaith y nefoedd. Ac mae'r damweithiau'n aglyddar achos fi oedd yn trosi i'r Gymraeg, a dydy hi ddim yn mynd i ymddiheuro wrth i mi trosi na fi. O hwnna ddim yn y Saesneg reiddiol, dweud. Ia. Un bach tebyg ydy hwn. Dyma i chi wen bach o nos da. Roeddwn i'n sefyll y pnawn yma ar y ffrynt yng Nghyciath, yn syllu yr un fath ag arfer ar y machlud, a'r môr, a'r dref uchan o'n cwmpas i. Efo fi, roedd Americanes ifanc ddymuno dros ben ar ei hymweliad cyntaf â'r parthau hyn. Dywedwch i mi, meddai, gan bwyntio at y castell, lle bu Llywelyn yn cynnal llys, lle canodd i olo goch i hywel y fwyall, yr uchelgau'r uwchewylgi a losgwyd gan Owain Glyndŵr. Dywedwch i mi, meddai, ydy hwnna newydd? Dim felly, meddwl ni'n. Ia, gwaith yn ôl ydy rwan yn y llaw. Dwi'n meddwl ar geni, gynno ni chydig bach am sori. Ia, darn oedd yn disgrifiad da iawn o sut le oedd yn Rhefan pan oedden ni'n blant. Ac Elin, da ni wedi colli Elin bellach, oedd wedi sgwennu'r darn yma i'r Ffynnon pan mi oedd tan farw. Fy nghof cyntaf un i o fynd i Glas Trefan ydy clywed clwncian cyson pêl ping-pong yn taro'r bwrdd, a dyna lle roedd Jan yn ymgolli mewn gêm. Hyd heddiw, pan welai unrhyw un yn chwarae ping-pong, mi ddaw'r darlun yn ôl a sŵn ping-pong Glas Trefan yn syth i'n clustia. Roedd rhyfeddodau i blentyn yn y plas. Dyma'r lle gwelais i set o ddrymiau go iawn a chlywed gitar drydan go iawn am y tro cyntaf. Yn goron ar y cyfan, roedd na ddilod yno. Ac mi wirionais i mlaen efo'r creaduriaid, a hynny i'r fath raddau nes i mi dreulio blynyddoedd o'n mhlentyndod yn swnio'n ar Santa bob dolig am fil. Ac ydych chi'n i'r ysgol ar gefn. O'n i yn mynd ag emil i'r ysgol yn yr haf. Ac mwyn cyrraedd yr ysgol, oedd rhaid croesi y bont sy'n mynd dros afon Blwyfor. A mi wyddoch chi bobl i mor bell ydy'r ysgol yr ochr draw i bont. Chi sôn am o lia canllad. Oedd y mil yn cael croesi'r dŵr, mae'n y berffaith wir, neith mil yn croesi'r dŵr. Ac o'n i gorau cerdded yr holl ffordd o'r bont i'r ysgol yn gorau. A mae yna lun i fi iawn, y ria gan y mil, wrth ochr Rolls Royce Silver Dawn, o gyn yn had ar un adeg. Yn blant yn yr ysgol gynradd yn Hyntra Llanstindwy, go brin fod yr un ohonon ni ar y pryd yn ymwybodol o Jan fel athrylydd o awdures a theithfraid byd-eang, ond roedd pob un o'n Jack ohonon ni'n hollol ymwybodol o'r tonnau o gynnwr a ddeiau yn sgil gwahoddiad i barti ym Mhlas Trefan. Doedd na'r un parti i'w gyffwrdd, lleoliad hudolus, gemau gwerth chweil, a digonedd o le ar hyddid i bawb redag ar asio, ac yn bennaf oll, roedd yno groeso cynnas i ni gyd gan Jan ac Elisabeth. Erbyn heddiw, wrth gwrs, mae pawb ohonom yn hollol ymwybodol o gyfraniad a dawn anferthol Jan. Ond rydw i'n siŵr yn bod ni gyd blant ysgol Llanstindwy yn y 60au a dechrau'r 70au
yn trysori ac yn wirioneddol ddiolchgar am brofiadau plentyndod yn y plas, ac yn gwerthfawrogi'r croeso a gawson ni yno. Mae'n chwith iawn meddwl bod Jan wedi'n gadael, ond rydw i'n siŵr bod na ryw damau bach o'r plas wedi storio'n ddiogel yng nghof pob un ohonom ni yn ddigon ffodus i gael mwynhau'r croeso. Nadr. So rwan, mae'n amser i holi cwestiynau sydd chi, ond mi licio ni ddweud un peth bach arall. Nid pawb, so ddim farn na fi yn chi, yn ddweud yn had i. Mae hynna'n digwydd yn mhob oes, yn mhob teulu, a mae'n gallu bod yn beth annifyr iawn dydi. Rhywbeth o Jan yn hoff iawn o'n efo, oedd bod seintiau weithiau, yn wedi yn Nghymru a Llydol ac Iwerddon, yn gymryd o Lloegr, yn gwneud gweithiau bach ddifyr, hyd yn oed ar ôl yn farw. Treilo sant. Ond na dair eglwys yn meddwl bod gynnu nhw hawl ar y ceiriau, ar weddillion treilo ar ôl iddo farw. A dyma hynafwyr y tair eglwys yn dod at ei gilydd ac yn dadla drwy'r nos, tynnu ymarfau gilydd. Oedden nhw ddim ymru nes i lan yn bore. A dyma nhw'n mynd draw i lle oedd yr ein sant yn gorfan ar y llechan. Ac yna dri theilo. Ella na un di bod nos yn cynt. O treilo di gwneud i werth ola fo. Ac oedd yna dri theilo o pob eglwys yn cael un dweud. Ac yn Llydaw, mae yna Londeilo yn Llydaw. Ac yn yr eglwys yn fanno, mae yna focs arian. A mae yna wydyn yn Ffynnas yn y focs. A drwy hwnnw, da chi'n gweld braich, esgyn braich a llaw. A braich teilo ydi hwnna. A ges i sgwrs hir efo ffeiriad yr eglwys yn tro. A maen nhw'n mynd â braich o gwmpas o hi cerdded terfyna'r plwy bob blwyddyn. Ac o'n i wedi cyrraedd yr amser iawn i drafod y peth. A ta waith, o'n i'n dweud, sut o hyn yn bod, felly meddwl fi, achos ar ôl bod yn Llydaw, mi ath teilo ni ôl i Gymru, a marw yn Nghymru. Dwi wedi bod mewn chi bach hwn, a dyma fi yn ei atgoffa fo am y wyrth hwnnw. Oedd yna 3 theilo. Os yna 3 theilo, oedd yna 6 braich teilo, a peth bach iawn ar ran y Cymru, o gyrru 1 o'r 6. Yn ôl i Llydaw, i ddiolch am y croeso oedd wedi gael yno. Dyna ryglau'r rhad yna ar eich offeiriad. Wel, felly dwi yn meddwl wrth wneud yn lleidyr i lan am Jan Morris i sgwennu pethau eitha ffiaidd amdani ar ôl i farw yn y was. Wel, dwi wedi gweld Jan Morris cwbl wahanol fel y 3 theilo. I gan nhw, i Jan nhw, geith yn heulu Jan Wrthar, o Jan i gen i hefyd ydy. Ac am Jan Trefan y bydd y lleidyr. So, os gynnwch chi gwestiynau? Iawn. Gwyneth yn un abos i ddau iawn hefyd. Oedd wedi byw yn Sifrwy yn Antoni a'r ardal? Wel do, nes i'n sôn am hynny. Ar ôl yr newid rhyw, o tan ofn pan fysa i marw, na dyna fysa pennaw. Death of sex change author. A mi o'n eich bach o hynny, o'n i'n llawer. Ond ar ôl i hynny ddigwydd, o Jan eisiau diglamu yn chydig. A mi oedd hi yn rentru fflat yn Bath yn Airfarddon ac yn gweithio yma nhw. A mi ath mam i lawr i'r mynydd du. Am hwn i oherwydd y cysylltiadau teuluol de. A dwi'n ei byw yma, fi sy'n byw drwy'r 70au fan yn Lynne Fawr. A mae yna sgwyddau eraill, mae yna llawer iawn o'r hemas i, ydy'r ei wir yn rhwm wrth lle hwnnw. Ond dyna pam, o'n i'n byw yma yn 10 mlynedd. Adal Gymreig, os na'n Cymraeg, yn adal Gymreig iawn iawn. O, adal Gymreigiad ofnadwy, oedd. Oedd y siaradwyr ola efo'n Cymraeg, chydig bach ar ôl yr ail o byd, i flanod hynny o'r mynydd. A mi oedd un o'n nhw yn Felinydd yn dweud, yn yr echan, dyffyn nesaf draw. Mi oedd T.J. Morgan i recordiau lais o. A mae lais o di milin i arwyd o blynyddoedd ers. Mae'n ni'n gweithio ar y BBC. Mi ges i afal ar y record. A
Dwi'n gynnau recordio wedyn yn ei chwarae fo, weithiau dwi wedi canu amdano fo. A mi dwi wedi bod lawer gwaith yn ei dio ac yn y felin. A pan o'n i'n byw yno, ond cyrnol Jenkins oedd yno. Oedd o'n byw ysi, efo deiargi. A mi fydda'r deiargi'n dengid drwy drws ac yn mynd o golwg. A'r cyrnol yn mynd i sefyll ar ben y drws. Ac yn gweiri ar y ci, Ffynnon! Ffynnon! Come here, this instant! Ffynnon! A mi hofis i yn tro, some interesting name, really, Ffynnon. Oh yes, it's after the name of the place. What's that? Cwm Grwn i Ffynnon. Sef Cwm Grwn a fechan, te. Mae'n gofyn i ar un dwi'n. Ydych chi'n gyfarwydd iawn o? Braf, o bryd o le. Ia. Wel. Sy'n bod yna. Dyna waith yn gael does. Diolch yn fawr o bobl. A Jan, mae'n person o byd, mae'n person o byd, ac chi'n gallu byw, ac wrth gwrs oedd yn mam hi. Ond as ti'n dweud, mae'n Plas Treban ydy'r cartra i wastad eisiau cael ei gysylltu efo ei chartra ysbrydol ni. A fanna mae hi'n teimlo mwyaf ffyrus. O, mae swn ac yna mewn ffordd oedd o dan yna, de. Oedd hi'n cael lledad i ben o lôn i fwy. Am fod o'n un fath o gythred yn ymwneud gartre ysbrydol o tair. O ia. Mi gadwodd yn ienni am bach o dir ar ôl berthu'r tir i gyd. Ynys ac yn ymwneud. A fo'n dwyfod. A dymunia Jan erioed oedd i llwch i gael i wasgaru ar yr ynys. A fy mammi hefyd. Mae mam yn byw, mae'n gant oedd yn nesaf. A'r per ganiedu sydd yn edrych ar ei holi, achos mae'n mewn cartra yn Ffynnon. Toedd, mi berodd Jan i sain mae'n lleol, neu carreg. So, oedd nhw'n fydd iawn dweud, oedd yn ddweud yn ôl. Ac oedd hi'n cadw'r garreg o'r golwg, os o bobl yn dychryn nhw'n di gweld sy'n tu. Ac ar y garreg yma, mae dwy ffrind ar derfyn un bywyd. A pan ddawyn amser i mam fynd, ac i llwch eitha fynd ar yr ynys, bydd yr rhaid yn ei osod o'r ddechrau yma. Bwch chi'n helpu, cos mae'na bwysau ydy o beth i'r hyn. Ond be oedd e'n licio meddwl, dyna oedd ei dymuniad sydd yn gyda'n cael dosgarfu i llwch ar yr ynys hyfryd hwnnw. Enw'r ynys gyda llaw ydy Ynys Gall y Wyddan. Sef, Deines yna. Mae'n enw addas ydy. A ebyn hyn, mae'r dŵr yn dŵad dros yr ynys yn aml iawn ydy. Nid ar yr ynys mae gweddillion corfforol hi bellach na chi. Ella bod nhw'n Efron Newydd ebyn hyn. Mae'r rei yn Iwerddon ar ôl dros y byd i gyd ydy. Ond yn fanno mae'r enw ar ysbryd. Ia.